Halo guys, kali ini saya akan memberitahu di mana letak nomor rangka nomor mesin Toyota Terios pasang di depan saya ini 2011. Sangat gampang ya, langsung saja kita lihat ya. Untuk nomor rangka berada di bagian depan, berarti dengan kata lain di atas roda kiri nomor rangka. Untuk nomor mesin dekat tali kipas. Ini ya. Sangat mudah ya guys. Hanya itu saja, oke. Terima kasih.